Matekwana na musi rirabelesa chimo cha tharero ya mishumo pano Afrika Tshipembe vege felaho baswa bazwigidi bona rabuita mituba mirafulafu pala luvandeni lwa Thohoyandou bekagada laure na bone baone chikhala cha ushuma kambi ya rushaka ya bupileli fungo leneli ndilone lorizudzao matekwana ana musi liko batanganedza kambekanya mushumo ya zwa maramani nenga dzina ndifi buyapi Mathode. Zwishika divazo raro mu presidente wa shango wa Cyril Ramaphosa vari fulo la presidente la usika baswa mishumo lono sika mishumo inabelwa ne paka milioni 2.5 ubva changwa wa 2022 kana 2020 wa Ramaphosa vari mubuso ukolonga ndira zote uri mishumo ikonosikiwa pano Afrika Tshipembe. We have been able to bring in over 214 young people work experience opportunities. And this is a number that is growing. They are getting into industries such as manufacturing, renewable energy, tourism, logistics, finance, and the digital economy. Matina na musi rina khuru za danga za Limpopo zuchidakasela mahora politiki utatubisananga fungo leneli. Matina matekwanano rikotanganeza Ruben Madajedi Msanda bane baba mungwareri wali online sivunduni la Limpopo rado bafura bana bodunani Baloyi bane baba mutusa mungwareri wali horla EFF vunduni la Limpopo ngeno khazuma radi zanga peza zo chimbira zwabudi richito bana bo mashudu mariba ndu vakali horo la Democratic Alliance ndi matekwana beni banga thamse khandithome nga Msanda uvakali horo la ANC miduba yabone bayibona musi baswabo fola ngabunji bazwigidi ngerubandeni lwa Thohoyandou bachikuisa CV uri nabone batode mishumo kana batholiwe kambi ya bupileli ya rushaka bachibonela miduba yabayola lapha ngorala naone usilwa dubalitiro maduba manji odamini khabone oda uri chimo cha rine cha economy chiri khashango achiko uto uchimbira nga ndira yeravela ngayo sa dzangano ndingazo vathu vanji vavaswa vashu vasina mishumo fhedziha rikolingedza nga ndira dzothe uri nyimele hei ya ikonomi ine ia ḓivhea uri ḽifhasini ḽoṱhe ikonomi a i khou tshimbila zwavhuḓi ive nga nḓila ine ya ḓo vha kha nḓila ine ra ri i normal hune ra ḓo tou kona u thoma zwino u itela uri vhaswa vha vho riṋe vha wane mishumo fhedziha sa vunḓu ḽa Limpopo a ro ngo tou dzula fhedzi a ro ngo u vhona iḽa miduba ra dzula fhedzi ri na dzitsheo dze ra ḽi dzhia kha guvhangano ḽashu ḽo no pfhi Ḽikhuṱa dzine ro dzifha mulangavunḓu uri hezwi a tshi ofha muvhigo wawe wa vunḓu kana tshitatamennde tsha vunḓu a kone u vha hedzo dzipulane a dzi vhee khagala hune vhaswa vha vho riṋe vha ḓo kona u dzi wana. Awa kha vhalifari ngoralo Msanda vho Baloyi ndi khou ṱoḓa u vhudzisa mbuso yo no nga ye nda i vhudzisa kha Msanda vho Madaji sa ḽihoro ḽa EFF vha tshi vhona iḽa miduba dziḽa dzi line nnzhi dza vhaswa hu si lwa ḓuvha ḽithihi lwa maḓuvha manzhi vha tshi khou ya stadium tsha Thohoyandou kha vhone sa EFF ho damini vho pfha zwiyani zwone zwiḽa zwithu ya ndo leluwa sa EFF ro zwi vhona uri vhaswa vha Limpopo vha khou tambula and zwomo zwa uri ANC muhashi yo dzhena kha muvhuso for the past 8 years zwomo zwa uri for the past 8 years a vhu ita tshithu because a ri nga wani hedziḽa dzi line and havha vhathu ho vha uri vhathu vha Venḓa kana Thohoyandou fhedzi if ri nga vhidza vhaswa vha the whole province ro ḓo vha ri vhona stampede haningei so ri khou zwi vhona uri a hu na tshithu tshi khou itiwa that's why ni khou vhona uri dzifeme dzo collapsa ri khou vhona everything dzo collapsa since ANC yo dzhena muvhusoni a hu na tshithu tshi khou itiwa so sa EFF ri khou zwi vhona uri hezwiḽa zwithu zwi khou itea is a wake up call ha vhathu vha Vhembe kana Limpopo uri a vha change muhumbulo vha vota dziṅwe dzi party dzi ḓo ita something better because hava vho Msanda vha khou amba uri vha khou ita something a hu na tshithu tshi khou itiwa hezwiḽa dza dzi EPWP a zwi thusi tshithu
because we want EPWP for 6 months, for 1 year. Those things are cheat because we told them mushumo about so the shuma, but the shumela media, but so zino are not cheat. The family haningesha and dima collapse, as she ho mopan collapse, are not cheat. That is why I say refinery is the industry. The little tolabasa, but that is a month. Why haninges the BTL citrus estate? You collapse. Hela estate yawaiko employer about 1,000 but zino everything is collapse. So aona chitu chido changer kambuso wa ANC but ababoni ukuthi EFF is the solution. Muhari upfi dzifeme dzo wadzizaba dzionekale zizaba dzichithusa nga mishumo dzibulasi dzaba dzichiko tshila zwavhuḓi kale dzichishuma u thola vhathu azwichafana na zwakale ho khakhea gai zwo tshinyela zwi tshi ḓa gai Musanda? Ndi khou ṱalutshedza hafha uri tshiimo tsha vunḓu tsha Limpopo ri khou tshi shandukisa. Statistics tshi amba ngoralo u bva 2024 u swika zwino unemployment rate ya Limpopo it's on a downward trajectory. Ndi dzi statistics asi zwine ANC na zwine vha Musanda vha Madadzhe vha khou amba zwone. Zebediela citrus fruit matshelo mwachina vhathetshelesi premier vha ḓovha vha tshi khou henda over triple P ya Zebediela ri khou i vusa a ri khou i vusa ngauri vha economic freedom fighters vha khou amba afha ri khou i vusa ngauri ri na dzi pulane ndi rine vhathu vhane ro dzula kha tshiḓirayivelo tsha muvhuso wa Limpopo a ri khou nyaga u ita phosho ri khou nyaga u fhumula ri khou nyaga u shuma zwavhuḓi ro fhumula ri tshi khou ita uri vhathu vhavho rine vha wane mishumo ndi ngazwo na zwezwi zwine vha khou wana unemployment ya Limpopo ine ya vho ri tshi khou tsa a vha pfi ri tshi khou ima nṱha ha dzi ṱhanga ra ita phosho ngauri ri khou tenda uri ri na zwithu zwine ra khou zwi ita mara a zwithu vha zwinzhi ndi khou ṱoḓa uri ri ṱoḓa khalo zwine vha khou amba zwone zwa uri mishumo kana tshivhalo tsha vhaswa vhane vha sa khou shuma tshi khou thoma u fhungudzea ndo tambo ḓivha uri zwi khou ḓa nga thungo ifhio zwi khou vhonalana fhedzi kha ri mbo ḓi ya kha vha ḽihoro ḽa Democratic Alliance ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi vhone vha nga tou ri thusa vho uri muhumbulo wavho musi vha tshi vhona miduba ine ḽa milapfulapfu vhaswa vha tshi khou ya luvhanḓeni lwoṱhe ndo vho Mariba zwo ḓa ho ḓa mini muhumbuloni wavho musi vha tshi vhona ine ḽa miduba ya vhaswa vhane vha khou shaya mishumo? Rine sa Democratic Alliance heiḽa nyimele a yo ngo tou ri fara zwavhuḓi musi ri tshi khou vhona miduba ya vhaswa ri khou amba vharangaphanḓa vha matshelo vhathu vhane vho phasa dzi yunivesithi mara vha khou balelwa u wana mishumo. Zwino rine ri tshi sedza hafhanoni ri khou vhona huna mishumo minzhi ine arali yanga vuliwa kha ndi ri ndi ne tsumbo sa mimaini wa Tshikondeni wo valiwa une u vala tshiko tshiṅwe na tshiṅwe zwi ita uri mishumo i fhungudzee. Vha lavhelesa rari na maini hangeno kha side ya Msina une wa Vhavele na wone wo valiwa. Hezwo zwithu zwi ita uri vhaswa vha vhe na thaidzo ya u wana mishumo muhashi na vhathetshelesi. Ende rine sa Democratic Alliance ri khou vhona uri zwithu zwiṅwe zwine zwa khou fhedza mishumo ndi dzi policies dzine dza vha hone ngauri vha ḓo wana uri muswa o ralo u ḓo vha tshi khou pfhi u khou tholiwa u swika kha 35 a vhuya a bva kha 35 zwi amba zwori u vha ono vha kha line ya u ṱoḓa mishumo ine ya khou ḓa vha wana u tshi pfhi no a nga si tholiwe ngauri ono fhirisa miṅwaha ine ra khou ṱoḓa yone. Zwino hedzo dzi policy dzi khou ita uri vhaswa vha wanale vha vhanzhi vho no rwa queue ine ya nga fhedzisela i tshi ita uri hu vhe na muduba munzhi lune ri tshi sedza hafho ri khou vhona uri kha u shandukiswe na dzi policy dzine dza vha hone dzi songo tenda u valela vhaswa vha wana u tshi pfhi una age ya uri muswa ri ḓo muthola arali a within from 18 to 35.
ri khou dovha ra ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani ri kha ḓivha navho vhaeni vhashu vhane vha vha vho Dunani Baloyi ndi u bva kha ḽihoro ḽa EFF, vho Mashudu Mariba u bva kha ḽihoro ḽa DA khathihi na Musanda ndi vho Ruben Madadzhe u bva kha ḽihoro ḽa ANC. Musanda hu pfi mbekanyamaitele dzavho dze vha dzi ḓa nadzo ndi dzone dzine dza khou ita uri vhaswa vha songo vha na mishumo, vhaswa vha tshi tholiwa hu sedziwa upfi a songo vha ono vha na miṅwaha ya 35 uya nṱha, huṅwe vha tshi tholiwa u fanela u vha na tshenzhemo ya miṅwaha mingana. Zwipfi ndi zwone zwine zwa khou itisa uri zwi vhe na zwi shele mulenzhe kha u shaya mishumo kha vhaswa. Vha ri mini ngaḽo? Ri a zwi ḓivha uri hezwo a si ngoho. A si ngoho ngori na mini? vhone na vho Ramariba na vho Dunani ri a zwi ḓivha uri a si ngoho. So no khou ita uri kha heḽi shango mafhungo a u shaya mishumo a vhe nṱha ndi nga uri ikonomi ya shango a i khou tshimbila kana a i khou performa nga nḓila ine shango ḽa khou tshimbila ngayo. It's low. Ikonomi zwanḓani zwa nnyi? Zwanḓani zwa riṋe sa dzangano ḽivhuḓi ndi ngazwo ri vhidza rali kha riṋe zwine zwa si vhe zwone ndi zwo ri ro vala mimaini. Hezwi vhathu vha tshi ḓa vha dzi investor vha tshi maina vha fulo vha tshi khou wana hu na tshithu tshine vha khou tshi maina fhasi ya shango. Arali havha hu khou mainiwa malasha tshikondeni hapfi malasha o fhela a u pfi ro vala a u pfi muvhuso wo vala maini kha vha ḽi farane hu pfi malasha o fhela. Vho Mariba thi ḓivhi uri ri khou fanana kha vho Musanda vha ri a si vhone vhane vha vha na vhuḓifhinduleli ha mafhungo a migodi, a si vhone vhane vha khou ita uri migodi i vale. Vho secretary kha vha ambe ngoho ngauri arali ri tshi khou amba nga department ya LED i vha i tshi khou rangwa phanḓa nga vho Tshiṱereke Matibe vhane ndi vhone vhane vha na vhuṱanzi nazwo. Department ya Energy National a yo ngo fariwa nga Democratic Alliance, yo fariwa ngavho. Zwino ndi vhone vhathu vhane ndi khou vhona ungari ndi vhone vhano khou ita uri mishumo i fhele ngauri zwe vha khou ita zwone ndi u vula mimaini i khou valelwa. Reason khulwane ndi ya uri mimaini i khou valelwa mini, zwino zwi khou ita khiu khulu kha vhaswa. Vho Baloyi policies dzine dza khou vhewa dzi ita uri vhaswa vha balelwe nga mishumo muhashi na vhathetshelesi. Vho Baloyi vhone vha ri mini kha zwine zwa khou ambiwa nga Musanda Vho Madadzhe? Muhashi na vhathetshelesi vho Madadzhe vha ri ri khou zwi ḓivha uri ri khou ita mini ende ri khou zwi ḓivha ndi vhone vha khou tshimbilisa muvhuso zwino ende vho amba uri vho fara tshiḓirayivele ende zwino ri khou zwi vhona hetshi tshiḓirayivele ri khou isiwa ḓakani rina zwa vhathu vha vheme because if vha nga tsheka hu na SCZ premier year in year out vha ri SCZ i ḓo vula vhaswa vha ḓo wana mushumo a hu na tshithu tshi khou itiwa but tshelede i khou shumisiwa. Ro ya haningei ra ita oversight a hu na tshithu tshi khou itiwa vha ri 103 million have been spent already a hu na tshithu tshi khou itiwa. So zwino ni khou zwi vhona uri there is no willing ya uri ku creatiwa mushumo. Vha amba nga economy vha ri economy a i right. Who must resuscitate this economy? Ndi vhone because ndi vhone vha mbudzi ndi vhone vho fara phese vho fara gwama ndi vhone vha ḓivha uri tshelede i gai vha nga ita mini vha ita mushumo wa vhaswa. So zwino Musanda ṱhamusi nga sekende dza 4 ri sa thoma mavhengeleni hu pfi ndi vhone vhane vha khou ita uri goloi ine vha khou i reila i ḓakani. Ri kha nḓila yone ro fara nḓila yone muhashi na vhathetshelesi riṋe sa African National Congress ndi riṋe ro ḓaho na zwithu zwi no pfi dzi SCZ a si policy ya vhaṅwe vhathu ndi riṋe vhane ri no ro ḓivha uri dzi SCZ ri khou ṱoḓa uri ri zwi tshimbidzise zwa vhonala zwi ḓo sala zwi khou swika lini kha vhathu. SCZ ndi hone ro kona u wana ownership ya vhupo ha SCZ Mahola. Vho Dunani vha zwi ḓivha zwavhuḓi nga kha vha ḽi fare ngo ralo Musanda vha zwi ḓivha zwavhuḓi nga maanḓa Vho Dunani. Ahuna khakhathi kha vha vhe vho ḽi na Vho Mariba hezwa LED mimaini hu fulo vha khou mainiwa product a u sokou pfi hu khou sokou gwiwa kha vha ḽi fare ngo arali ralo. product yo fhela muhashi na vhathetshelesi yo fhela. Nda Musanda mathina vhaṅwe vha vhadzulapo vunḓuni ḽa Limpopo vho ṱahisa mbilahelo vha ri vha na miṅwaha vha tshi khou ṱoḓa mishumo fhedzi a vha khou i wana. Vhegeni dzo fhelaho fhaḽa luvhanḓeni lwa Thohoyandou vhaswa vho ya nga vhuḓalo vha tshi khou ṱoḓa u vha kha mutevhe wavho vhane vha tama u ṱolwa sa masole. Rizini khulwane ya musi ro submita dzi CV ndi ngori mishumo i khou konḓa ndi kale ro fhedza tshikolo 2022 till now mara a huna tshithu tshine ra khou tshi wana hoṱhe hune ra khou apply hone. Mishumo i khou konḓa nga maanḓa
especially ndo sedza our region hafhanoni Bembe ahuna mishumo ro dzhena zwikolo vhathu a vhashumi even if una dzi degree ahuna mishumo zwi khou konḓa nga maanḓa so vhathu vha resort to selling dzi cool time na vho masimbani pa Thohoyandou. Vhaswa vha khou shothelwa nga mishumo kha masipala ni nga to amba uri vhaswa kha vha sikelwe mishumo ngauri hu khou vha na vhugevhenga nga nṱhani u sa vha na mishumo hezwo zwithu zwine zwi nga itea kha u tou sikiwa mishumo uri vhaswa hu si tsha vha na vhugevhenga ngo ralo. kha vha ri thomeri yo rengisa ri tshi vhuya ri ḓo bvela phanḓa na mbekanyamushumo yashu hune ri kha ḓi ḓo phuḓunya manzhi e ra vha farela hone ri khou vhuya zwone zwino. ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe ri kha ḓi bvela phanḓa ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha vho Baloyi vha ḽihoro ḽa EFF. Hafha shangoni Afrika Tshipembe muvhuso muswa wo thoma mazhendedzi maswa kana dzi agency dzine dza fanela u thusa vhaswa kha u wana mishumo mazhendedzi o no nga vho NYDA vha vhona aya mazhendedzi a tshi khou thusana kha uri vhaswa na ngoho vha kone u wana mishumo. So far muhasho wa thetshelesi ahuna tshithu tshi khou thusa kha hedzi agency because if I check hedzi agency if dza shuma dzi khou shumela riholo ANC fhedzi if a ri hu na mushumo vha khou ita mushumo wa dzimembara dza ANC fhedzi. That's why even ni nga checka even kha dzimasipala gai if vha bvisa mushumo u khou bvisa mishumo ya dzi secretary na dzi delegate dza vho Musanda dza conference fhedzi vha khou bvisa dziposo when there's a conference kana when zwino ri khou ya kha dzi election dza local government election. That's why tsa EFF ri khou believe uri hela program ya masole yo da because ri khou ya kha dzi election so zwino ri khou ṱoḓa u vhona uri ha vhathu vho ḓo ṱholiwa na because vho ri vhudza uri hu na budget ya 172 million i ḓo ita hela program but a huna budget i khou vheiwa mphaṱafula uri heyi tshelede i ḓo thusa havha vhatswa so a huna tshithu tshi khou itea mahashi everything is written in the wall uri ANC yo balelwa vha zwi ḓivha havha vho shuma kha masipala since vha bva thulamela municipalini a huna muthu o thoriwa since vha bva municipalini hafho and ndi kale vho resign a huna tshithu tshi khou itiwa there's no willing a vha zwi ḓivha khou ita mini even na dzimeya a vha ḓivha khou ita mini a vha na plan so that's why tsha EFF ri vhatswa a vha tshi tshimombo because EFF ri na plan hu na dzimaini ḽihoro ḽa EFF ḽi khou amba uri mishumo i nonga ya vhalindi arali una vhalindi vhane vha bva mashangoni ya nnḓa kha vha litshiwe vha shume fhano Afrika Tshipembe ngeno vhaṅwe vha tshi khou amba uri yeneyi mishumo miṱukuṱuku kha i tendeliwe i vhe ya vhadzulapo vha fhano Afrika Tshipembe vhone vha vhona uri zwithu zwo no nga zwenezwo zwine vhone vha khou zwi amba sa EFF zwi khou shela mulenzhe na kha uri u shaya mishumo hu vhe nṱha ṱhamusi nga u pfufhadza nga sekende dza 20. muhasho wa thetshelesi rina tsha EFF we are saying we must not hate our African brothers vhathu vha Africa or South Africa gaiga aba if vha apply kha vha apply mushumo but vha nga ri a huna mushumo because someone u khou shuma haningei if hola muthu u shume ona mabambiri u shuma South Africa kha shume but vho Mariba vha vhona nga ili fhungo ri lwa hani naḽo ḽeneḽi ḽa uri vhaswa vha vhe na mishumo ri ita mini ṱhamusi nga sekende dza furaru. ri khou livhuwa muhashi na vhathetshelesi rine ri khou vhona u nga ri rine ri tendelana na mafhungo a land reform uri musi vhathu vha tshi khou fhiwa mavu hu fulo u vha na dzi small scales dzine dza ḓo vha thusa vha fandiwe ndi hone vha tshi ḓo wana mishumo zwino vha lavhelesa muhashi na mathetshelesi ri na dzi CPA dzashu dzine dzi hone mara a dzi khou fandiwa zwino nṋe ri khou ri hezwo zwithu zwa itea havha na dzi small scales havha na dzi project vhaswa vha empoweriwa hezwo zwithu zwoṱhe zwi ḓo kona u ita uri vhashumi vhaswa vha kone u wana mishumo tshiṅwe hafhu muhashi na vhathetshelesi rine ri tenda kha mafhungo a free market mafhungo a free market a ri thusa uri dzi investors dzi kone u vha hone ndo ḽi fara ḽa free market a ri tu tenda fhedzi kha mafhungo a public service fhedzi ndo ḽi fara hezwo zwithu zwoṱhe arali zwa kona u empoweriwa dzi investors dza invest
hafhanoni kha shango lashu zwi ḓo creata mishumo na dzi polisi Vho Mariba uitela uri vhaswa vha kone u wana mishumo vha sedza uri kha hoyo mushumo wa parade ya masole ho fhedziwa vhugai more than 40 million ine heyo tshelede arali tshi khou pfhi ku create mishumo ya kona u create mishumo vhaswa vhashu vha wana mishumo mwa aiwa ndo livhuwa Musanda ndi khou tambuda kha vhone mudzulaphanḓa wavho wa lushaka vho Gwede Mantashe vho amba uri vhaswa vha bva afha ha ḓivha na luambo luhuluhulu vhone vha ri mini nga fhungo ḽeneḽo ndi zwifhio zwine avho ngori vhaswa vha bva ndi ḽifhio ḽine mara ri kunakise afha avho ngori vhaswa vha vho ri mini vho ṱalutshedza uri zwi ṱoḓa uri hezwi muthu a tshi khou ṱoḓa mushumo a to apulaya ene muṋe uri a songo to lindela muvhuso hu tshi nga ungari muvhuso ndi wone wono ḓo tou vha u tshi khou ri vhathu kha vha ḓe vha apply vha fha tsumbo nga vhone muṋe vha ri vhone muṋe vho to ya fhethu no pfhi a theba vha ya theba vho folela a vho ngori vhaswa vha bvafha ho to vhori zwo to ya zwa shandululiwa uri zwi vhonale zwi tshi nga ungari mudzula tshidulo vha na nndwanyana na vhaswa fhedziha fhungo ḽe ra ḓelaho ḽone hafha ndi ḽa uri riṋe sa vunḓu ḽa Limpopo havha vha khaedu vhanga vha zwi ḓivha zwavhuḓi badi uri Limpopo hange hune ANC ya khou vhusa yoṱhe i khou ḓisa dzi tshanduko dzine dza khou vhonala ne vhone kha vha mbudze tshanduko dzenedzo dzine dza khou vhonala ndi khou vha vhudza uri ri khou fhaṱa zwibadela zwino hafhaḽa Polokwane tshi no pfhi Academic Hospital ri khou fhaṱa tshithu tshi no pfhi State Theatre ri khou yo upgrade bada ya Phunda Maria u bva Tshitandani u ya Thohoyandou zwi khou vhuyedza vhaswa na zwine vha khou amba zwone zwi ḓo vhuyedza vhaswa muhashi na vhathetshelesi ngauri hu ḓo vha na mishumo hu ḓo vha na thandela ṱhukhu dzo no pfhi ndi dzavho ramabindu vhaṱuku vho no ḓo tholiwa fhaḽa uri vha ye vha ite mini vha thome u vha na vhone vha tshi khou thendara hanefhaḽa sa dzi SMME riṋe sa muvhuso muhashi na vhathetshelesi riṋe sa muvhuso ri na department nthihi kha financial year yoṱhe ya mahoḽa yo itaho mishumo ya 570 something ya full time ya public works ri na mishumo ine ra vha uri ri khou yo thola kha department ya health yo advertisewaho ri na mishumo yo advertisewaho zwino kha department ya agriculture vhathu kha vha ye kha dzi website dza department ya agriculture a rongo to lindela musi hu tshi pfhi private sector i ḓo vha yo no vha ready na riṋe sa muvhuso hu na zwine ra khou ita zwone zwine havha vha khaedu vhanga vha zwi ḓivha zwavhuḓi nga maanḓa ndi ngazwo vha sa hanedzi a vha hanedzi vha ya tendelana na ri ndi hezwo zwine vha khou kokodza muhashi u vha isa kha mbekanyamushumo ya masole uri ri sa ambe zwine muvhuso wa khou ita on the ground aiwa kha vha ḽi fare ngo ralo vhaini vhanga ndi a livhuwa vhukuma kheḽo fhungo na anga vha ṅwana wa nnyi a sa ṱoḓi u shuma a huna roṱhe ri a funa u badela miṱa yashu kha vhane vha khou zwi tama kana kha vhane vha khou ṱoḓana na mishumo nga vhe zwi tshi ni nakalela zwi ni tshimbilele zwi tshimbile zwavhuḓi kha fulo ḽa vhewe ḽa u ṱoḓa mishumo mathelo na mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC mafhungo ḽa YouTube na kha app yashu ya SABC Plus zwidodombedzwa zwashu nga hezwo henefho a ḓuvha madekwana vhuḓi yowa